Parabla Sambisi Yadmora Chibai Wakat Laoto Posti ne Wongo it sing da Mora Chibai Runda ne Burkina Faso signate Zules Buto Tole Kitame ti Burkina Faso Timgalo Balamba Nyakiam Namane Ligue de Loi Basnaïle on dit que Ligue de Loi coincé en son gramnisi signique de bon jeté n'en pensera transformation sa mansmioda qui est associé ne Wakat Kanga Christian Basombe Sane Nolo Kiwu la Bedia Namane Nolo pipi lasma ayopoya asinga février kiu lasma pisi la ayemri na wala lasma poybala et pamda venom singete blenda wasan siarti ba kitba umini venom sikede ne bola Tout de Ligue Lobra Wengab Sombo, des fonds catholiques de solidarité Alfred Dibanwa, Rwanda Yum de 2021, Anansinga, février qui ouvre son piscila Yemre, un secrétaire son piscila ni Suwate, Semenda Yematore, Ligue Loba Buto Tore Namana, Wendo Tapuse, la Adamiaka at février qui ouvre son piscila ni Suwate, Tebnaman Ligue Loba Buto Tore, Wendo Tonwa, Chapelle Soa, un lemon passé, Cri Neba Tomo Buto Te Pousse, Burkina Faso kane san ya ni nem ni sesan viglib tum kanga wa ob winiga meti ligid glo kanga rabo ya tum de Chris window wa mesendata on songe nem ni sa sintale zules buto to le sekede ni yenni nga sembe tonte nga masma sanwa a Marius wedrawo na ga tum kanga poa wala ne ba wen digidan te ton pam bumbu on koba la daizini nguti yingramba wa songedi ya mosin yila han widigu han serga do pole before me widigu nenga tum kangab sambonde ti fonds catholique de solidarité Alfred Dibanwa paka kwilimse la ya mon pemba tum norab sambonde ti conférence épiscopale sembe Burkina Faso kala Nigeria on consolé wa Christ ne babu toto sembe Burkina Faso kana la temsataba 20 septembre nimbanzo tum kanga poa ya woto ni la tum data damba kelle winigi e kellen kelra a Marius wedrawo fonds kanga ya hanna yile ti yel hawa lui wa lingdum bi tonre zui inkenti songo brama la diole na ngude ton swanga de bahani on watin ne bon kahamsi ti yela fama na donc ya fon train son tondo ti ton sing tumde yo lo ngude songri Yuma wana sinze kan wawa nyokoro ga yelle lebra zulwera hankite ti nebuso zo mbasbzarse rekita meti nimban ga ya wusro neba suka ya sintundi ni yel kanga la avigrinya tum kanga sinkede ligid loba wengwa la ya novembre ki ule simpisila ni 2018 yumde la conférence épiscopale la viglig tum kanga la anakendra yelle abrika la mengundri okades caritasa sembe Burkina Faso kanwa Barka ami Valiant ednankela goma leader goma ti Burkina Faso mitininga singeta arzaka babla koloro za maintenant en février qui la som pisi la yibu mana nuktiksi ne Europatim Slavantage sous le sombo neti Union européenne en passé agence française de développement kwa AFD Pipinuktika yasana yilendi kansong karonga coronavirus asmara sentisi yibusoba ya tuma absent ganere tum sakninga sombo neti projet yelena et pam da venom ne aberenzi zambilongo ya ligsun 24 milliards nous la million tous quoi la Union européenne namba le partenaire agence français de développement AFD sont rendi kanta Burkina Faso go nera absendik sil fan raboto na nasonga ya projet yelen namba sandaron wilgi tebni ngapto na ya Burkina Faso sinkine courant zingi la saine min sininga singita courant yelle abashiri Ismaël Wilo wiligame ti sil fan raboto na bam pa ma Burkina Faso kanra ayabum sinasonga ti bam ton la ramen lebron lu courant machine bu toto Burkina Faso kane la blebe le ton te courant sanda son mantajini satanan patawa be moto ti tabenle sin le pa hat son raboto no buda ya sinki ne ko nga jingi ti be no rabrika $100 ligue union yo poi taneton se fa ligue milliard tabo bisim yo poi la agence française de développement ram son ton di kanta ko nga jingi la sinailon ton ti ligue kan ton konta a son mantajini nga men sininga singi to ko nga yelle Stanislas Waro o ligam ti bam mena se prapsuka ti jini so gil ke pesendat le misro le kol son wala pomse bim bordeaux la ne le kol kin representat me bo bam nan kelendi kaligir kanga en 15 pour benele dilit sana ko mi safa gili kapin le 21 ti Union européenne namba le mpani agence française de développement absent ton di kantas Burkina Faso ya lisun 20 ton CFA milliard way
barka parba me sampa ma tuma tedo e bumsna songobati azakabo bo ton livre belle 26 dinende nan timsa 05 commune noa ou yamti commune tawdamba en passé lebe de passer nous tum tola ramba abna rataba amba wa tum tedo nan dikantas parabni si son wodo ba sunda kenende mana tigsiga na yilen tonre andik teda en salab nu sin wakat ko me bedame anaman bole teda pama me la sanda papa me mpas me tuma bangara a minima ya sanjimse it pam da venam ne amivalien Monsa futap sambonti faso damfaniwa a lebra fupoko burkimbi wasining di yuma sinzekon wawanti ida fuka ngap sambonde ti faso damfaniwa sinti ida fagili ya parban woda ampam dobno la ribo la watu mo fagili zulwe sampakongda tum kanga mitare zulwe sa poa sunda wa yel bebe ne an leba passe ligedi sinan toron tumna la parba son son comme son de en yit ce village pour on tourne côté quoi tu fais gili pam sunda wa woda la zule kanga aya bum sense ti parapisni la yo po sembe po kan se san woda sunda suka ampame sundado février ki ule simpisila yemre en nan toron tumna a fatmat dakisaga na nemni se san pam sundada on pam kun zabra kun hun ka ten tortise ton sura no ma wusgo ton pierda wonni kuninga bo an kontonna ni mi se de mini handi kuninga kontonna ton kota wonnam wona pa ha po wona wolom yore lokko ning baraka la ya sida ton pa ma kunna la ton pokota ban pa pame ton kota wonto na lebe ngwa pone bi mam funa ma fa pame Nebni sa se yib sabab ti paraba pam sino sinkede ni sundada wengwa ade conseil municipal le sembe zirza le pas le bon ralarmenta e sous la tol ça sembe comme c'est la commune a isuf compore na conseil municipal le sembe zirza commune abelam te hembe ro gami ro hayonde ton be ne paraba kana ton vi na tab kana donc ton sidmi julele ni ngantara paraba donc ya rena kite ton me minti ton samman wotone ya bum na sonba vima poa ton wakat fan la yami tura patin pa de bumu kont parba la fo me am pa bumu tone shongo de bla wusuko Saya ni minsi ninga singeta kombisa le nustuma yella abwindiga metitum kanga kenda nyab ninga gonere sem vigilga nyab kanga yabon yasina yilin tonre anyar nustuma ramba to kellin keng to nustuma sina yilin ti Burkina Faso arzeka ton pampanga la keng tawre nemni se sampame sundada kellin gara lohorma andi kohor buto tore anta minira la kohor kan sa palwi muktubri te mwindiga metebna andi kana kendre sina yilin ti pakaba pame bangar poso sinkede abnusuma wengi ede zamazi se kebelan talala mending kenge Niger so watibe ulida metia ata sunlowe la Niger tenga kwamba son yi de millions ayopo ila presoka yi nan kenga to yake ba tenga na ba sinya yi bisop saka sumbo neti second tour la sinkende bangeti ya ninga sanzada nama parti ninga sanzada nama na boda ampasi namki sida amaman Ousmane la bangeti balala palukubani ti sul kasninga sanswa mengeta vota selo yela tumtum no lori ntorondu wumpus diga ti sababu ti nyanyarse et pam da venem ne benediz ampelongo son pitnedo na bawda si wontura Niger tenga pora sanda da berahama benre mesin ya tenga tigaji lamba tum sanga tenga kin su sama sport dimasa son lori tibale ne benanda ne ba yopoi sanda da ne bini sun be bureau de vote lambonwa an kin an torondu bon puhudum ne lora ti lora na ampuski il kan mi wara wute nga pora tenga me sambe dargol commune de Port si ya Niger region ngombo titila beliwa rembe kilo kwa brane niame babam bendre ya todar zinga si ya Niger Mali le Burkina Faso nyoko lo kalma bebe halkin ngoni gedisu lamba hantum sanga dil vote lamba sinjin benra Niger nimbu de santane minio pisila yibu wanto ya ne minio yo po bisim la sanan ton vote benra la vote kan soba si ya second tour ya Mohamed Bazoum bam sindara ya nab ning samba da zawra Mahamadou Issoufou tintumda la nam kira Mahaman Ousmane sin ya Niger na kudra vote sebab kellen singa la kumus ko dimasa zabli la sontra base ra ko watan wilgi ta zakalla naba rillam to nyan sungu ramdam katek
et sai Nigeria na ke le san ramela malila na teamsi belwilidem ti hata sunlore sur le kasninga sumboneti F5 RSP obam yesita la certaba la kungayas na wenbiligi aba sumpano ne transition na namse sans ada tenga ningningo obliga meta man sumdambala no fam dikda ya bamba la nafranto yid la campana fada nembuide et pam da venam sinkede ne ba certaba si sababo transition na namse yis sudas katiasi yalla soya zutu ya nebelenzi zambelongo. Mouma di seng un rassemblement des forces patriotiques Kwaikwaira M5 LFP Oramba Sinda Bahabil la teloye na mwende kasenjin malibe nira utakiura hampila ni yom tusi le pisi ba son laurier able le puk hata dali e kibe ki deba tawli labzen kap Kwaira na wili venra ti M5 LFP Oram sa ankabe transition na mas panan ton rap toumde il kel raso quelques kalamaiga bam la M5 LFP o tawl soba nous sommes heureux de constater ton suria no e sinyan lunda yibe wa kinreba sin ya tinga kwam sindanda pasak M5 LFP Oram toumda nep sindanda seberop souka sinna yilan ton re le ban limes transition nécessairement rectifier la transition ça pour la Kwaira zin créé monsieur Koura Mohamed Ali Batili sin ka Kwaira wili ti M5 LFP Oram ton de venra nena kenda nis kinreba transition na masandi kede le pourwa M5 LFP Oram kilin kenga tawron wili gidi ti sinna yilan ton re ti maliram yi ne yel nis va gili kepep son voye pourwa mohma pourwa na kenda yibu l'absent mandi que c'est M5 LFP Oram son wilgi bitkel pané so quelques kalamaiga les deux grands objectifs aujourd'hui il bede yibu de son mancien berot souk mohma ha pourwa en ton toumi ya ti mali nimbuy de yikni an sabna obo zugu en ton fa mali yibu soba ya tap tome en yis mali ramani takni ngop sen takre sinkene tinga zaba halium pistabo paribe yum pina son lore ali fa gi kepe nan tonre to ble par lik na kin pala un nouveau cap zuma février ki wala hampila wayson lore CNT o tawle an moktar wani yan sabe ne na zek yela yobe transition go ne rasom bebe ne na ntome en komali ramba la sene M5 RFP ramba buligame ti gomni so gil ke papa zek kan tas bo tonra ay bum sun patate bamdabo et kelim pané so quelques kalamaiga j'avais dit simplement que cette déclaration c'est une opération de séduction amda yelam ti gomni ngam zek bo tonra ya beler taba tonda ta yeltim maliyem sababa otubo wulugubi abwanyan sa ton tawran gom faram beda la ton handata benga pa faram beda bo tonri ya yeltim la ton data la patalin da sobai ils n'en ont pas meeting ni nginda dimasa bati tingan bandamba wa me wasam ninda soba M5 RFP damba wiligam tibam ton rame azek ko hnis bam handata na zeka sina yile etinika fagil kepeninga yame tibam dabo ya timali len keng tawre bati zunrubu to ketembe Barka nante basa edeki baya ne yibisleti la mental sul son sacré dream team asme ko erasma giba vo soson lore abmana yibisra wastaba sna yilen ti gumdulo rob sintika ton pa ampidisu ya tonre ntiki yibisra antete taba anzuitaba kunga e pamda venom ne asia soba ne asinta sawro Association kanga nang da pangsen na yilak tunyoram taba tonren keng tawle ni wisrer porin a bon dalamte association dream team bange top senti taba yasen na tonre tiga taba zekem pa net vim ne taba ayi bella vensi wayum fa ronda ablebinye tonron tisabal tondba mansul senta nasi tobnan tonron wa taba bangetia équipe C ne équipe D an yek taba tobnanya gandawra équipe C wa an yi gandada pour gandawro sene anselm karambera sembe association pora abwilgame ti certa kanga ayasin na tonre ti lafiwa ne zinin tara pampanga tonombe sakwa zendama ya wusombe kane kelme yi sakzen son wakane ti ton tristaba nami wat kane gette dimanche on ton balle ya hanan bola fi ya hanan lekiti ne ba bangtaba ti jinitara yinoro ne ba soka ya yingla ton certa bruno nama ni wisara nan bola fi na yilme tine ba hambe ne taba ati tiyam han man suno ne taba yam ton balle ne taba ba yelbunu wan kem soka yam tempa ma tim pas un radinier voilà ne pas tembe ne ta metu compagnon sore donc ne ba bang ya somba ya zikanga ton antigita boto ni na meyi saba kenbi saba kenbi zone du bois yam pané ton zola ba bam ya FC millionnaire bam to da zone du bois a sab équipe me bébé ti ton na mbol to bois ti na ta antigita yu mfa ton manda auto association rambataba amwa narba tobna kidem senep senyakra ninga
n na n maan bal tãoogã a Anselm Karambɛɛgã kell n wilgame tɩ tʋʋmdã sẽn wa n sa wa yaa tɩ bãmb sũur yaa noogo ne bũmb nins fãa sẽn tõog n maana tõnd sũur noomam bala association sẽn be tɛka sabab wẽnga yel sũ-noog ka paam neda sabab wẽng ka paam neda tɩ tõnd pa lika soab zak n pʋʋsa ye zĩnd n taarame n nooma yaa zĩ-kãngã yaa yel sõm woo tõnd digd n pʋʋsdame yaa yel wẽng woo tõnd na n tɩ pʋʋsa a soaba t'a zakã rãmb me bãnge tɩ yɛla sẽn paamã wã a ka yembre sũ-noogã me sẽn paamã wã a ka yembre a tara zo-rãmba n bɩ a poorẽ donc association wã pipi yaa woto la yãmb limi tɩ barlame yaa wa sẽn wilga bala yaa laafɩ baoobo yaa laafɩ paoongo sɩdõ tõnd sũ-noogã ne association wã tara projet rãmba la tõnd ka tẽ n welg fãa n tog ka rũndã ye tõnd min bala tɩ bil fa wẽnd sã n sake ne goabg la retengo nebã sẽn na n sõng tõnda bala tõnd me kota sõngre na yɩl tɩ association wã paam n lebg bedre tẽ yãmb tɩ association Dream Team roga yʋʋm tusa yɩla yʋʋm piila a yembrã la bãmb me sẽn dɩk na kẽndre yaa na tõog tɩ yĩn-wɩsgrã paam pãngã tõog n kẽng taoore koe-zu-raoogã b sẽn gãd rõndã yaa b tõog tɩ yĩn-wɩsgrã a yɩ bũmb sẽn na n tõog n kɩte tɩ nin-kãm fãa bãng t'a segdame n sõng la nin-kãm fãa leb n bãngme tɩ segdame tɩ sõng taabã a tõog n yalge tɩ rẽnda n kɩtde tɩ yõgem taabã la zĩnd n taarame tõog n kẽng taoore la a yɩ sõmbo Sambisi lebe ya kamelada kibana para kulimse tit pus diam net kama yimlem sindi kwere an kila dolar kunta tab seka beuro ti kibai sombe bille walike an l'état